Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Eksodi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita mpersingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga, amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge inekehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325. Sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu enda. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia, tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo Kam Kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi Kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta Kitab Ende-enden 305. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu. Janah kinilabujurun kulakoken i bas geluhku, e maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta 440. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa, arah ende-endenta nomor 96. Bengket kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitap Masmur 27 ayat 7 seh 14. Bagenda katana, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, 'Mari sembah Aku.' Ningku, 'Minter aku reh, Tuhan.' Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu, sabap Kam kap penampatku. Ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalem man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu ernalem man Tuhan, sehna i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga si begiken Kata Dibata, ras kita ertoto sekali nari. Bapa kami si ringan i Surga, si nitandai kami i bas gelar Tuhan Yesus, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebabna iberekenNdu denga kesempaten man kami, lako ngorati sada bagin i bas pustakaNdu nari. Ngerana dage Kam man kami kerina perpulungen. I ja pe kami ringan, mungkin kami gundari paksana i rumah, tentu metedeh kal ate kami Kata Dibata sendah. Maka banci malem ate kami nggeluh meriah akap kami i bas situasi-situasi sulit si gundari. Bujur Tuhan kami Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kata Dibata si niman oratenta sendah ibuat i bas Kitap Matius pasal ke-20 ayat 29 seh kari ayat 34. Bagenda nina pustaka. Asum Yesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan ibentasi Yesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Yesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Yesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana, idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah jenari ikutkenna Yesus. Terjeng jendam Kata Dibata. Ope denga si terusken Kata Dibata, ateku kupetandaken diringku man bandu kerina perpulungen, gelarku Pendeta Antoni Tarigan, nora rumah Beru Nebaho, adi kita kalak Karo, Beru Karo. Anak kami dua, sintua gelarna Timoti, ia paksana kuliah i Bandung, si nomor dua gelarna Tesa, jadi aku Bapa Timoti. Terjeng jem kuakap perkenalan singkat man bandu kerina. Syalom man bandu kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus. Mungkin gundari kam paksa i rumah, mungkin kam gundari paksana ngikuti ibadah i rumah ras keluarga, bapa, nande ras anak-anak. Kata Dibata si ni ate Tuhan ipesehna man banta kerina, man bandu, i bas Kitap Matius pasal 20 ayat 29 seh ayat 34, i bas ayat-ayat si enggo sibegiken kita ndai, itulisken maka waktu Yesus i bas ndarat i kuta Jeriho nari, nterem kal jelma ngikut Ia. Tentu adi sipelajari sejarah, uga maka banci nterem jelma ngikut Ia, pertama, enda nandangi Paskah kalak Jahudi. Lit telu perayaan kalak Jahudi, kerina kalak Jahudi lape penduduk Yerusalem, seh ku kota Galatia ntah pe daerah Galatia, telu perayaan enda, salah sada perayaan Paskah, kerina kalak enda ku kota Jerusalem. Kota Jericho mungkin sekitar lebih 10 mils, ya, mungkin sekitar 16 kilo Jerusalem nari. Janah waktu Yesus nandangi kota Jerusalem, ndarat Ia i kota Jericho nari, nina Pustaka, nterem jelma ngikut Ia. Lit dua kemungkinen jelma si nterem ndai. Si pertama, pasti kalak Galatia, pasti kalak Galilea. Ia enggo nandai Yesus, perban ia sada kuta ras Yesus. Si peduaken, enggo 3 tahun dekahna Yesus melayani, pepalem kalak pinakiten, ngusir setan si merasuk piga-piga kalak jelma, enggo Ia ngajar, melala kalak tertarik nandangi Kata Dibata si pesehna. Tentu melala jelma ngikut Ia. Enda dua kemungkinen besar. I bas perdalanen ndai, nina Pustaka ndai, lit me dua kalak pentang. Dua kalak pentang enda ndai, adi si itulis i bas Kitap Markus, bage pe Kitap Lukas, sorotina hanya sekalak jelma. Bahkan sekalak ndai igelari Bartimeus. Bar ertina anak, Timeus berarti anak Timeus. Dua kalak pentang enda si pertama kal ibegina sora jelma si nterem ndai, nungkun ia, la itulis bas Kitap Matius, kai si terjadi. Lit si ngatakenca maka Yesus lewat. Jadi pertama kal kalak si pentang enda ndai nungkun ia kai si terjadi, mungkin segejek sitik, e maka kataken kalak, "Yesus lewat." Si peduaken enca ibegina, enca nungkun ia, e maka erlebuh me ia nandangi Yesus, nina, "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Dua kalak pentang enda ndai tep-tep wari nimai jelma ia i bas dalan. Tentu tujuanna e mekapen mengharapkan sedekah. Tiap-tiap wari Mungkin lit si naruhkenca, la kueteh. Ntah inganna tading deher bas dalan ndai, labo kueteh. Tapi si pasti, tep-tep wari duana kalak enda ndai kundul i tepi dalan, harapenna gelah i bas wari si sendah, ise nge enda mereken sen man banta. Tapi i bas wari-wari nandangi Paskah, harapen kalak pentang enda ndai berlebih. Engkai? Perban melala jelma i luar kota Jeriho. Atena beribadah i Yerusalem. Tentu kalak si beribadah ndai, kalak si kebaktin ndai, mungkin sebagin lit ka nge enda kalak bayak. Jadi berharap kal kalak pentang enda ndai duana i bas masa-masa Paskah si nandangi reh. Mungkin rejeki kami bertambah. Sen banci dat kami erbuena asa si biasa. Tapi i bas wari si sendah, si nibegiken i bas pustaka, antara nterem jelma ndai, lit sekalak si lebih spesial, gelarna Yesus. Dua kalak si pentang enda ndai tentu pernah begina Yesus. Pernah begina Yesus pepalem kalak si penakiten. Pernah ibegina maka Yesus pernah pepalem kalak si sakit. E maka ilebuhna me Yesus ndai nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Igelarina Tuhan Yesus dua gelar. Si pertama, "O Tuhan." Si peduaken, "O Anak Daud." I bas bahasa aslina, bahasa Yunani, Tuhan banci nge enda Tuan. La kueteh ntah pengenalen kalak si pentang enda ndai seh nge terjeng iyakinina, ipercayaina bahwa Yesus enda Tuhan, ntah kinitekenna terjeng tuan ngenca, orang terhormat, la sieteh pastina. Tapi si peduaken tehna, Yesus ndai e me anak Daud. Anak Daud jenda menggambarken soal titel gelar Yesus sebagai Mesias. Mesias ertina e me kapken kalak si niurapi. Umumna si niurapi i bas padan si ndekah e me raja, nabi, imam. E maka tehna Yesus enda me sekalak raja, sekalak nabi, sekalak imam, ia Tuhan, maka pang ia erlebuh. "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu nandangi kami." Lenga spesifik kal pemindonna kai kin si tuhuna. Tapi pindona perkuah ate Tuhan. Erlebuh ia. Sebabna enda kin kebutuhenna si mendasar. Selama enda, nterem pe jelma lewat, nterem pe si rate mekuah nandangi ia kalak si pentang, tapi sekedar sen ngenca. E ngenca arapkenna, tapi i bas wari si sendah berbeda. La pindona nari sen. Pindona e me kap perkuah ate Tuhan. Yakin kal ia maka Tuhan ndai banci mereken kai si nibutuhken kalak pentang enda ndai. Tapi kai si terjadi, senina-senina ras turang? Kalak si nterem ndai nembeh. Ayat 31, itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." I bas ogenta sendah, telu kelompok si ateku kupeseh. Kelompok si pertama e me kap kalak si nterem. Kalak si nterem ndai ikutkenna Yesus erdalan sambil beribadah ku Yerusalem. La kueteh terjeng ja pengenalenna, penandena nandangi Tuhan Yesus. Tapi lit kalak si perlu nandangi Tuhan Yesus, tapi nembeh atena. Berarti pertama kal sieteh, akapna Yesus ndai man kelompokna ngenca. Lalah kita pe maun-maun bagi kalak si nterem enda. Lalah siakap Yesus ndai man kelompokta ngenca. Lalah siakap Yesus ndai man keluarganta ngenca. Lalah siakap Yesus ndai man sukunta ngenca, man bangsanta ngenca. Enda si pertama. Si peduaken kalak bayak ndai, kalak nterem ndai, maaf, kalak si nterem ndai, ia rendah akapna kalak pentang. Uga ka nge kalak pentang, ngganggu saja dahinna. Enda jadi persinget man bandu ras man bangku, senina-senina ras turang. Lalah kita membanding-bandingkan jelma, rendah siakap kalak si deban, rendah siakap mungkin jelma si la berbahagia seri ras kita. Yesus mate i kayu persilang labo untuk kalak bayak saja, labo untuk kalak erpangkat saja, labo untuk golongan tertentu saja, tapi kerina jelma si nggeluh i babo doni enda. E me objek pelayanan Yesus. Mungkin rendah ianggap kalak, kalak pentang enda, tapi labo rendah man Tuhan Yesus. Senina-senina ras turang, kukataken man bandu sendah, lalah kita merasa rendah diri adi la kita bagi kalak si deban bayakna. Lalah kita merasa rendah diri adi la kita bagi kalak si deban pintarna. Anakta mungkin la bagi anak kalak ganjangna sekolah, mungkin dahinna la sebagus dahin anak kalak. Kukataken i bas gelar Tuhan Yesus. Tuhan Yesus idahna kam ras aku, labo masalah status sosialta. Idahna kam ras aku, labo masalah bayakna, ganjangna sekolahna, lang. Mungkin manusia banci bagi kalak si nterem enda ndai. Enda si terjadi man manusia gundari, fakta. Banci kap bas kerja-kerja, reh temue, bicara anak beru pe ia, perban reh ia naik Mercy, si empu kerja ndai. Jenda kam, jenda kam. Padahal anak beru seharusna ku dapur. Tapi reh kalimbubuna, ersandal jepit ia reh. Tempa-tempa kurang ihormati. Tapi Tuhan Yesus la ibedakenna aminna pe jelma si nterem ndai, ngganggu akapna. Lalah terganggu kita adi lit kalak butuh pelayanen la sesuai ras standar si nibuat. Lalah terganggu man bandu ras man bangku. Adi lit kalak butuh kenandangi Tuhan Yesus, mungkin geluhna la seri ras geluhta. Terganggu siakap. Irawaina. Kelompok si peduaken tentu enda sorotenta, kalak si pentang ndai. La ia peduli itembehi jelma si nterem. La masalah man bana, bicara itembehi jelma ndai pe ia. Perban tujunna ndarami Tuhan Yesus. Kukataken sada prinsip. Kalak si atena ndarami Tuhan Yesus la pernah kekurangen akal njumpai Tuhan. La pernah ia kecewa. Tapi adi jelma la atena ndarami Tuhan Yesus, melala kal alasenna bicara suruh ia erminggu saja. Apalagi gundari erminggu kita i rumah. Mungkin lit alasenta. La enak i rumah. Senina-senina ras turang. Lit piga-piga negara i doni enda, la kupada kuataken negarana. Puluhen tahun la banci beribadah i gereja. Gereja gelarna gereja bawah tanah. Pulung lima kalak, pulung lima kalak, la lit pendetana, la lit pertuana, la lit diakenna. Adi atena ndarami Tuhan, la lit alasen. Nindu min pemuda-pemudi, suruh kebaktin, alasen bajuna la setrika saja pe la ia nggit ku gereja. E la kap ndarami Tuhan e. Kalak si pentang enda ndai ilarang pe, itembehi pe ia, nina pustaka, ergangna ia erlebuh. Idilona Tuhan Yesus dua kali seri kalimatna ergangna. Sebabna kai? Ia butuh Tuhan. Ia perlu Tuhan Yesus sebabna lit pergumulenna. Kalak si perlu Tuhan, kalak si butuh Tuhan Yesus, bicara lit pe kesuliten, lit pe tantangen, lit pe hambaten, la pernah ia ciut. Kukataken man bandu kerina, mungkin beribadah di rumah tidak seindah kalau kita beribadah di gereja. Tapi bicara i rumah pe kam mejeng Tuhan Yesus, me labo i gereja ngenca je Tuhan Yesus. Lit sekalak perbapan waktu aku sekolah SMA denga aku tading i kuta. Perbapan ndai ia lit jabatenna i bas gereja. Tapi lit bahasana, bahasa-bahasa si kurang baguslah. Itegor kalak ia. "Kam me penatua gereja, uga maka bagena cakapndu?" nina kalak si deban. Kaina perbapan ndai, "Enda me kede kopi la i gereja." Bicara i kede kopi kita, i rumah kita, i kamar gia kita, me rejeng Tuhan Yesus. Me labo i gereja ngenca, i gedung gereja ngenca je Tuhan Yesus. Adi i gedung gereja ngenca je Tuhan Yesus, kitik kal kap Tuhan Yesus ndai. E maka bicara i rumah pe kita gundari begiken kata Dibata sendah. Adi kalak pentang enda ndai erlebuh, la ia peduli itantang, la ia peduli irawai, sebabna ia berurusen ras Tuhan Yesus. "Aku perlu Kam, Tuhan Yesus, enda pergumulenku." Mungkin pergumulenta la lit ise pe ngetehsa. Mungkin lit gundari si man totonkenta, mungkin anak sekolah, mungkin masalah usaha, perbeben nggeluh, ise pe mungkin la ngetehsa. Panditanta pe mungkin la mengetehsa, pertua diakenta pe mungkin la ngetehsa, perpulungenta pe la ngetehsa, perpulungen Moria pe mungkin la ngetehsa. Tapi Tuhan me tehna. E maka man Tuhan kita erlebuh. Bicara sekalak pe kita erlebuh, ibegina. Bicara ise pe si ngolang-olangisa kita erlebuh, sendah aku erlebuh nandangi Tuhan. Engkai maka pang ia erlebuh dua kali ergangna sorana? Si pertama kal, tehna Tuhan ndai sanggup mau mendengarkan doanya. Gundari lit kalak nggit mere, tapi la ia sanggup. Lit ka ia sanggup mere, tapi la mampu. Kai gunana? Uga maka la perbapan ras pernanden pindona sen man anak si kitik-kitik? Soalna tehna anak si kitik ndai labo lit senna. Tapi anak nandangi bapa ras nandangi nandena, la pernah ia ragu bapana ndai ras nandena ndai la lit senna. Bicara jumpa ras bapana, jumpa ras nandena. Enta senndu, Pa. Enta senndu, Ne. La ia ragu. Si peduaken yakin kal ia bapana ras nandena ndai me labo metahat memberekenca man anakna adi anakna ndai mindo. Me labo erpuisi lebe anakna ndai mindosa man nandena. Mamakku yang baik, yang cantik, dan lain sebagainya, ujung-ujungna kari sen nde. Me lang. E maka kita pe gundari tentu berbeda caranta erlebuh nandangi Tuhan. Mungkin si mbaru-mbaru ia, "Tuhan, enda aku perlu." Tapi si enggo ndekah ia jadi kalak Kristen, biasa erpuisi lebe, "Bapa kami si meganjang inganna, ini itu, ini itu." La man ikut-ikuten uga cara kalak. Si penting erlebuh kita man Tuhan Yesus, perban yakin kal kita Tuhan Yesus sanggup, mampu, nggit, mau memberi. Senina-senina ras turang, ayat 32 bagenda nina, "Ngadi Yesus erdalan, Idilona kalak pentang e duana, kenca bage nina Yesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Kai nina Yesus man kalak enda, tentu man banta gundari, man bandu ras man bangku. Kai kin atendu Kubahan man bandu? La kam isungkun Tuhan Yesus man bandu sendah, bage pe man bangku. Kai kin atendu Kubahan man bandu? Ola kari pemindonta pe labo sieteh. Puluhen tahun aku ngabarken Injil ku kuta-kuta. Maun-maun kusungkun, angkandu nge kata Dibata si niurati kita berngi enda bi, Pa? Lit nge enda penungkunenndu? Tentu kai nina piga-piga si kubegi. Kami enda nungkun pe labo teh kami, isungkun pe labo teh kami, nina. Luar biasa. Tapi adi hitung senna, etehna seh kai pe buena. E maka isungkun Tuhan kita, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Kuataken kerina man bandu perpulungen, paksa si gundari megiken kata Dibata enda. Kai kin atendu iban Tuhan Yesus man bandu, man keluargandu? Ola kari topik doanta pe la sieteh. Nindu min bas perpulungen-perpulungen adi sungkun topik doa. Sedekah enda si kuperdateken, sada kal ngenca la pernah lupa kalak itotoken, soal kesehaten. I ja pe pulung kai topik doanta perbapan, kesehaten. E la pernah lupa. Tentu me labo terjeng-jeng ngenca, memang kebutuhen kalak si pentang enda ndai, tentu lit si mbagesna, tapi sungkun Tuhan Yesus. Ntah sen kang atena, kai atendu Kubahan, Kubereken man bandu, man banta pe sendah labo man kalak si pentang si dua kalak enda ndai, man bandu kerina perpulungen si gundari mungkin tading i rumah. Isungkun Tuhan kam. Kai kin atendu ibereken Tuhan Yesus man bandu? Turiken. Sebabna Tuhan Yesus ndai lit bas Ia, nggit Ia merekenca. Mau dan mampu. Ada orang mau tapi tidak mampu. Ada orang mampu tapi tidak mau. Tapi Yesus dua-dua bas Ia. Kai nina kalak enda ndai? Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Endam pergumulenna si mbagesna. La kueteh umurna piga tahun kalak enda ndai, tapi tiap-tiap wari harapenna man kalak si lewat mereken sen ngenca. La lit lebih. Tiap-tiap wari pagi-pagi mungkin tama i tepi dalan, ntah ia sendiri erdalan, enggo me enda hapalna dalanna. Ise nge sendah si mereken sen, ise nge sendah si mereken serpi man kami. Tapi sekalenda ia harapenna lebih daripada sen. Balah mata kami erpengidah. Lit pe tantangen, lit pe kesuliten, irawai pe ia. Endam pergumulen kami, Tuhan, tehna. Enda me waktuna si tepat, jumpa aku ras si tepat, si mampu memberiken kebutuhenku, janah sanggup merekenca. Lit salah sada istilah si penting, bagenda nina, "Kesempatan itu tidak selamanya datang dua kali." Kalak si pentang enda ndai tehna, kesempatan seperti ini mungkin tidak pernah datang besok. Kuataken man bandu, senina ras turang, kesempatenndu mindo erlebuh i bas wari si sendah, adi la imanfatkenndu, pagi lenga tentu lit kesempaten. Waktu bas bahasa Yunani lit dua. Sada gelarna kronos. I bas kata kronos muncul kata kronologi, uruten peristiwa. Sada nari gelarna kairos. Kairos ertina adalah kesempaten si la pernah terulang kembali. Adi la simanfaatken kesempaten enda, terbuang, tersia-sia secara percuma. Enda kairos man kalak si pentang enda ndai, adi la ipindona sendah. Yesus pagi enggo seh kota Jerusalem, lanai lit kesempatenna. Kesempaten kita beribadah i rumah, erminggu i rumah, kesempatenta erbuena situhuna megiken Kata Dibata, erbuena kita ertoto. Enggo pagi lewat COVID-19 enda, mungkin kam sibuk kerina mulihi. Kesempaten berkurang. Janah i bas kesempaten enda me kataken Tuhan Yesus man banta, man bandu ras man bangku, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Kai atendu, senina-senina ras turangku? Kai atendu man perpulungen ibereken Tuhan man bandu? Kam pemuda-pemudi Permata, kai atendu ibereken Tuhan Yesus man bandu? Kataken, Tuhan peduli. Ayat 34 terakhir bagenda nina, "Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Yesus." Pemindon kalak enda ndai pe ndai mekuah min atendu. La kam lit istilah kita kalak Karo, adi mindo tan arah teruh. Labo ipaksa Tuhan, tapi pindo perkuah ate Tuhan. Tepat kalak enda ndai ertoto, "Mekuah min atendu." Janah i bas ayat 34, mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Bas bahasa Indonesia katakenna, Yesus berbelas kasihan. Kata belas kasihan, splagma, bahasa Junani. Splagma enda situhuna terjemahenna e me kapen usus ayam. Ertina bagin yang paling dalam dalam diri ayam. Belas kasihan ertina ntah pe mekuah ate Yesus ertina ndarat i bas pusuh Tuhan Yesus si mbagesna kal. Kalak si nterem ndai labo lit kekelengenna nandangi kalak pentang enda, nganggu ngenca akapna. Tapi Yesus berbelas kasihan, mekuah atena ndarat i bas pusuhna si mbagesna kal. Nandangi kalak si pentang ndai, idadapna mata kalak enda. maka minter erpengidah jenari ikutkenna Yesus. Nina pustaka i bas kitab Lukas ras kitab Markus, enca malem ia, enca erpengidah kalak enda ndai duana, ikutkenna Yesus jadi murid Tuhan Yesus. Adi bereken Tuhan perbuaten besar, jawapen doa man banta, tambah nge kelengna ateta nandangi Tuhan. Adi lit pergumulenndu, lit pergumulenku, lit topik doahndu, lit topik doanta, merhat kal kita ijawab Tuhan. Adi ijawabNa, pange kam ngatakenca, "Erbagesna aku ngikut Kam." Senina-senina ras turang si kukelengi bas gelar Tuhan Yesus, anak kami sintua Timoti, sekolah mbarenda SMA ia i Balige, tading i asrama, gelarna SMA Sopo Surung Balige. Ketat disiplinna, mirip ras militer. Soalna ididik secara militer. 3 bulan ia i jah, la banci hubungi, soalna la lit HP-na. Enca 3 bulan, pihak asrama, pihak sekolah hubungi kami. Banci kena reh ngenen anak kena. Aku ras Nora ku Balige tentu sukacita, meriah ukur kami. Oh, jumpa sendah ras anak kami. 3 bulan la pernah jumpa. Seh kami i asrama, sedikit kecewa, perban la jumpa ras anak kami Timoti. Lewat arah lebe-lebeku sekalak diberu, remaja, seangkatan, sebaya ras anak kami. Kusungkun, "Nak, kau lihat Timoti Tarigan?" Jawapen anak si diberu ndai, remaja, luar biasa. Kai nina? "Siap. Timoti saya panggil." Perban melang aku, lang tau ateku, kupecek beltekku. Aku labo orang tuana, labo pengasuhna, labo guruna, tapi katakenna, "Siap, saya panggil anak Bapak." Adi sekalak i bas sekolah si berasrama pe, asal kai pe kataken guruna, pang ia ngatakenca siap. Pang e kam gundari senina-senina ras turang, perpulungen si nikelengi. Kai atendu kubereken man bandu, nina Tuhan Yesus, pang e kita katakenca siap. Enda kebutuhenku. Enca enggo ijawab Tuhan, pang ka nge enda kita ngatakenca siap. Saya mau jadi muridmu. Endam kalak Kristen. Ijawab Tuhan pergumulenndu ras pergumulenku, labo dung terjeng je. Lit ate Tuhan terdohen gelah si ikutken me Tuhan Yesus ndai erbagesna, erdalamna. Tep-tep wari. Bicara lit anakta tubuh. La tambah-tambah pengetahuanna, la tambah-tambah galangna, tentu kita sedih. Tah nunge kai kesedihen Tuhan si mendalam man bandu ras man bangku? La tambah pengangkanta nandangi Tuhan. Pasu-pasu Tuhan merkat kita terus. Enca pasu-pasuna la tambah pengangkanta nandangi Tuhan. E kalak egois. Ibereken Tuhan kesempaten erpengidah kalak pentang enda ndai. Harapen Tuhan gelah kalak pentang enda ndai ngikut Tuhan Yesus jadi muridNa. Seh ku Jerusalem pe idahna kari Yesus mate i kayu salib. E maka iberekenNa man bandu gundari penampat, jawapen doa, berekenNa man bandu pasu-pasu. Labo terjeng pasu-pasu senina ras turang, gelah tambah pengangkanta nandangi Tuhan, gelah ngikutken Tuhan kita tep-tep wari erbagesna penandeta nandangi Tuhan. E maka gundari, nggit nge kam kerina perpulungen erlebuh nandangi Tuhan Yesus. Perban lit bas Tuhan Yesus, nggit Ia merekenca perban berbelas kasihan mekuah atena nandangi kita kerina. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo ibegiken kami berita i bas pustaka nari, lit dua kalak pentang. Erlebuh ia nandangi Tuhan Yesus, bicara lit pe si ngolangisa. Labo ia mundur. Tetap ia erlebuh, perban ia perlu kal nandangi Tuhan Yesus. E maka sendah Tuhan ertoto aku man kerina perpulungen si nibegi pustaka enda, si nibegi Kata Dibata enda, bicara lit pe kesuliten man kami kerina Tuhan, erlebuh kami nandangi Tuhan Yesus. Bicara lit pe kesuliten kami. Sebabna Yesus si sembah kami, Dibata si nisembah kami, peduli, berbelas kasihan, mekuah atena nandangi kami, janah pehulina atena kami, gelah erhulina erdekahna, gelah banci kami ngikutken Kam erbagesna. Bujur Tuhan kami Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Perpulungen ras kita kerina tedis, gundari siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen si lit i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran. Sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Gundari sisehken me paksana persembahenta, seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta enda, e me: O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenndu man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Roma 12 ayat 1a. Iher kita pepulung persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282. Mari ras kita ertoto guna persembahenta sekaligus kita berdoa syafaat. Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur Tuhan, sebab berekenNdu denga kesempaten man kami sendah, lako nehken persembahen kami nandangi Dibata. E makana Tuhan, pakelah arah persembahen kami enda banci kami pembarken beritaNdu si meriah. Kerina perpulungen, baik si nehken persembahenna janah si langa sempat pe nehken persembahenna. Aku serayanNdu notoken kerina perpulungen. Tambahilah rejekina kerina, maka riahna akap kami nggeluh. Anak-anak kami pe kerina Tuhan, si nandangi kuliah, si nandangi tes, Kamlah erbanca maka ia banci bengket ku perguruan tinggi si isurakenna. Bage pe anak-anak kami kerina si ndarami dahin, janah si sekolah, Kam kalah si mereken pemeteh. Bage pe anak-anak kami kerina mungkin sedang bergumul nandangi teman hidup. Kam kalah si netapken si mereken keyakinan man bana gelah jumpa ras temanna si payo menurut Tuhan. Adi lit kin bas perpulungen enda sakit, Tuhan, la teh kami ise gelarna. Ipindo kami i bas gelar Tuhan Yesus. Adi Tuhan Yesus enggo pemedak mata kalak si pentang enda, sendah pe ipindo kami i bas gelar Tuhan Yesus, maka adi lit kin kami perpulungenNdu i bas penakiten Tuhan, pindo kami i bas gelar Tuhan Yesus, Kamlah si njemak kulana, maka banci ia malem. Itotoken kami kerina si erdahin i bas gereja enda, guru sekolah minggu ras pengurusna, remaja, pengurus remaja, pemuda-pemudi Permata, pertua diaken, pengurus perbapan Mamre, Moria, bage pe pendeta kami. Iendesken kami kerina Tuhan, maka Kamlah si masu-masu kami kerina. Sekali nari kami ertoto, Tuhan, maka tambahiNdu dagena pengangkan kami kerina nandangi Kata Dibata tep-tep wari. Sekali nari kami erlebuh man baNdu, Tuhan, mengenai COVID-19 enda. Mindo kami, Tuhan, i bas kerina keterbatasen kami, adi banci, Tuhan, gelah ulanai ndekahsa banci dung COVID enda. Lit nge enda sura-suraNdu perbanina Pustaka, segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagi orang yang mengasihi Tuhan. Maka lit nge sura-suraNdu, bicara lit pe enda mungkin menyengsaraken manusia, pasti lit sura-suraNdu si mbagesna man kami kalak si erkiniteken. Ertoto kami man pemerintahen kami, baik pusat, Sumatera Utara, daerah kami, bage pe kota kami, Kota Medan enda. Kerina Tuhan, maka Kamlah si mereken kebijaksanaan man presiden kami, wakil presiden, menteri, dirjen, seh gubernur, bupati, wali kota, kerina Tuhan, seh kari ku RT RW, makana Kamlah si ngerana man bana, aminna pe mungkin labo itandai kami ia sekalak-sekalak, tapi kami yakin Tuhan nandaisa kerina. Bujur Tuhan kami Yesus, i bas wari si sendah, tentu i bas kami erminggu i rumah, ban kalah maka sukacita kami tambah. Bis banci kami jumpa, berinteraksi ras kerina keluarga kami, bapa, nande, anak-anak, ras mungkin si tading i rumah kami. Pasu-pasundu kami kerina. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata dingen makekensa jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu, kuendesken geluhku i teruh Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ende-endenta nomor 435. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah kam kerina perpulungen alu dame aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu Dibata nari, ipasu-pasu janah ikawal Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atendu ibahanNa kam. Itatap Dibata ku kam, janah melias atendu ibahanNa. Amin. Syalom, Tuhan Yesus si masu-masu kam kerina perpulungen. Amin. Kebaktinta enggo dung, bujur sikataken man Dibata. Mari sidalanken anjuren pemerintahta, di rumah saja, pakai masker, jaga jarak, rajin cuci tangan, kita semua sehat. Dibata si masu-masu kita kerina, megegeh kita, Salom, mejuah-juah kita kerina.